He kahurangi e mōhio whānuitia ana kua eke ki te rārangi īngoa mō te tohu Aotearoa tangata i tēnei tau. Ko Kahurangi June Mariu te wahine e kōrerotia nei hoa mā, ko Roana Bennett, kaiwhakahaere o te Taumata o Ngāti Whakaue anō tētahi. I tērā tau i whakawhiwhia te hōnore ki a Tākuta Lance O'Sullivan. Hei tāna, hei tāna, he nui tonu ngā hua i riro i a ia i tana whakaihuwaka. Anei te pūrongo a Anzac Pikia. Kātahi te hōnore nui. He hōnore tēnei mōku, mō tōku whānau me te hāpori, te iwi o te kāinga nei. I'll just go and check his breathing. He whaihua nui, hua ki kuaha. He taumata tēnei, te tohu nei, mō ngā kaupapa o tātou, o rātou ngā nominees mō te tau nei. Nā, he taumata i tino āwhina i a ia i tana mahi tākuta hei manaaki i tōna hapori o Kaitaia, tae atu rā ki te motu whānui. Hey Gerard, how you bro? Ehara ia i te tauhou ki te whiwhi tohu i te tau 2013 nā te hōtaka o Maraea i uwhia ki te hōnore Māori o te Tau Ngā Toa Whakaihuwaka. Nā te tarahiti o Tā Peter Blake anō ia i whakamānawa ki ngā tohu kaiārahi. Ko te tohu matua pea, ko te tohu rangati, tino rangatira ki ahau, tēnei te tohu New Zealander o te, o te tau. E whakaae ana rātou, tōku mahi o te kāinga o Kaitaia he mahi pai tērā ehara mō te hāpori noa iho, mō te motu katoa. He tino hōnore tēnei, he tino tautoko tērā mō tōku mahi. E hika mā, ehara nāku anake tēnei tohu. Nā tātou katoa, koutou i tā haere taha, taku taha i ngā wā katoa. Ko Kahurangi June Mariu tētehi o ngā tāngata 10 kua tohua ki te whiringa whāiti. He nui ngā mahi a te kahurangi nei i ngā tau, he kura māhita ia, he perehitini mō te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Uru atu te whakahīhī i roto i te tangata, te kitea rātou, ngā haka, ā, te ātaahua hoki o, o ngā rangatahi, ngā rōpū rangatahi kua tae mai, me ō rātou kapa haka. He ruruhi kua whakapau i tōna kaha ki te hāpai ake i te iwi Māori, mātātahi mai, mātāpuputu mai, ture mai, mātauranga mai. Ko iti atu tāngata e noho ana i te kōwhiringa whāiti, ko Roana Bennett i te taumata o Ngāti Whakaue. Ko tā John Kirwan anō hoki mō tana mahi tākaro whutupōro whakatairanga i ngā take mate hinengaro. Apanui e, pikitia rā. Hei te marama nei ka wahaina te whiringa toa, kātahi ka whakapuakitia te tangata tino toa hei te pounga o Huitangarū. NZ Pikia, Te Karere.